Cai Nyoman Déwan titiang. Nah, cai, cai Nyoman, déwan mamané anak ibu ké Nyoman. Maman utusan I Gusti. Nah, kéné Nyoman, anak ibu ké maman sejatiné wit kapangandikayang baan anaké agung, nah kéto Nyoman jatiné. Tekén padarwang reka. Nah, yadin pada tekén timpal-timpalé makejang. Katitah baan Ida Sang Prabu. Wit saking pangandikan Ida, Anaké Agung to Nyoman. Ngiring mai katarima. Marengin anaké ibu ké Nyoman, teka mai katarima, nah wit pangandikan Ida Anaké Agung jatiné to Nyoman. Nah to cai, apang cai manyukayang. Nah, kéto pesan ibu ké Nyoman, makrana apang lega anak ibu ké Nyoman, da salah tampi tekén maman. Sangsarané akresekan. Nah, Nyoman, sakité tuah akresekan to Nyoman. Marga becik katuat cai. Lantas, rurungané utama lakar duluh cai Nyoman, makrana da masel-selan to Nyoman. Rain cai néné Nyoman. Nah, yén buat kurenan cainé, I Nyoman Layon Sari to Nyoman. Tan makelo pacang nutup. Yén kenehang maman to sing ja makelo, ya lakar nutup baan ibu ké Nyoman. Nah, kéto yén pepineh pamané Nyoman. Sareng cai manggo suarga. Sinah bareng-bareng tekén cai lakar nepukin ané madan suarga, nah kéto to Nyoman. Ada gingsir. Wiréh kéto unduké Nyoman da nyan Nyoman takut, pagehang idep Nyoman, Nyoman. I Jaya Prana mangucap. Wau sapunika raris matur dané Nyoman Jaya Prana. Tuara titiang takut pejah. Nah, kéné, Paman, yén pelengan tiang kénénan sing takut, nyan tiang lakar mati, nah, kéto, Paman. Yan sampun ka Apa krana sing jelén yén saking suba pangandikan Ida Anaké Agung. Sadia keni kemamula reka. Nah, déning mula kéto, ané sadiayang yang Paman, nyén ja mamula tuah kéto to, Paman. Mangkin kayun Ida ngaba. Men, né jani mapakayun raris Ida Anaké Agung abut, tiang ngaturang to, Paman. Praba kelih kapiolasan. Wau sapunika raris angen sami perbekel sané wénten irika. Pada ngeling ngatonang I Jaya Prana. Déh, Déwa Ratu, sami matetangisan riwau mantenang dané Jaya Prana. Saung galing mangocap. Raris né mangkin ngraos punika I Saung Galing. Sambil ia ngunus keris. Masambilan raris dané ngancikang keris. Da cai salah raos. Nah, Nyoman, da cai nyan salah tampi, Nyoman. Mapan sih maman kautus. Apa krana kéto, Nyoman? Sawiréhan buka maman wit kautus olih Ida Anaké Agung. Mangiringang pangandika. Ulian paman ngiringang pawecanan Ida I Déwa Agung. Nah, to jani majalan cai apang melah. Nah, Nyoman, majalan. Nyoman apang melah-melah, Nyoman. Kasuda raris kasalang. Né mangkin kasuduk irika ring sesalangan. Mijil gati sumiring. Kadugi medal raris rahe, né mangkin gencar. Aponnyane malih buka. Ambunipune malingkuban pisan, yaki merik sumirik. Maka kapan dedes ngalun. Déh, Déwa Ratu, sakadi dedes ambunipune ngalun. Praba kalih sami sing siga. Sakéwanten, prabekel Ida kasami punika sigsigan irika. Kadugi sareng sami makebin layon dané Jayaprana punika. Critayang mangkin sané nyedayang raris ngraos. Uduh, kaliwat pesan sedih mamané tan katandingan, jani maman. Tan mari ngembeng-ngembeng toyan asin dané. Rauh iringan dané sami, taler ngeling pacelego irika ring tengah alasé. Méh, Déwa Ratu, déning angen ring Nyoman Jayaprana sané mangkin. Suba mati kudiang jani mangidupang. Nah, wiréh Nyoman suba madan mati, kénkén ban jani ngidupang kénkén. Tamulilingan liu Né mangkin baosang akéh, raris tamulilingané rauh né mangkin pasraman. Tan mari ngarah punika ambuné sané arum punika. Wau sapunika raris menika prabekelé saung galing punika. Nah, né té cai ajak makejang, men kénkén bang-bangé suba pragat. Sampun ipun pragat. Inggih maman, maman prabekel, sampun puput punika bang-bangé, sampun puput. Mémé jani kemuké cai manusa. Nah, né jani kema anak buka cai manusang tu Nyoman Jayaprana. Getar patah pasauran. Né mangkin raris wénten suaran kerug buyakti matiluan suaranipun. Lumandang Sampun makanten sinah ngredét ring Biomantara. Wajan rajané masih. Béh, Déwa Ratu, ujan raja malih masria. Téja guling lan kakuung. Masarengan téja guling ngrauhin kakuung ngruntutin punika. Sang Hyang Surya makalangan. Malih Sang Hyang Surya raris wénten kalanganipun. Kilap dadi. Maduluran kilap malih tatih taler wénten. Prabawan I Jaya Prana. Sapunika daging prabawan Dané Nyoman Jaya Prana. Ketog lina magenjotan. Malih ketog lina magegenjotan wiakti pertiwiné. Ram-ram miwah riris alit. Langité remrem maduluran malih ujan ngripis. Prapa kelir sami bengong. Déning sapunika sami raris prebekel bengong duk punika. Ada mangucap alus. Wénten taler sané ngraos bebecikan wiakti pangraosé. Tan urungan manggih swarga. Béh, yén kéné unduké tan pariwangdé lakar nepukin swarga. Benah palih Sang Prabu dumadi panjak. Seken suba bina panumadian yén kéné anaké agung terang lakar ia dadi panjak. Tan kocapan sapunika. Inggih né mangkin tan nyandang baosang inggih sané répot kadi inucap ring ajeng punika. Kocap teked pada mulih. Nah, né mangkin sampun kéngin sria sami sareng budal. Mangraris mamarek reka. Kadugi laju raris pamargin ida dané punika sareng sami. Ring Ida Anaké Agung. Majeng marep tekén Ida Anaké Agung. Ida sampun Men Ida Anaké Agung suba Ida masih malinggih di bencingan. Mani téné. Tan mari kayun Idané mreksain nerpané mangkin. Kocap praba keliteka. Gelising satua suba, ya watek prabekel lantas sami budal, tur suba napak di purian. Praba kelih di pancingan. Né mangkin, prabekelé sané sampun irika rauh ring bencingan. Mamargi Ida Gusti. Kadugi raris dané tangkil ring Ida Déwa Agung. Anaké agung nika. Inucap sampun katangkilin, raris kapangandikain olih Ida Anaké Agung. Kénkén ipun tundén aku. Nah, iba ajak makejang, kénkén pajalan ibané tundén kola anaké buka iba. Luas kaok katerima. Unduké luas kauh kema katerima. Mani dene. Pedabdabé mreksain padané ajak makejang. Kocap pada prauh bencah. Nah, koné ada, koné inucap prauh ané bencah saja buka akéto. Wang paja ngejuk manjangan. Nah, buina wang baja pada ngejuk manjangan ditu. Kaponét lah kabedian. Maka miwah kebo makejang suba telah kabedil. Tui saja buka kéto. Men, né maman ajak makejang saja buka akéto ortané. Sakadi ortané malu. Nah, buka tiban ortané pidan tekén anak buka kola ento. Praba kelih saur sembah. Kalirika raris matur, praba kelih sareng sinamian saha manyumbah. Déwa Gusti. Inggih Ratu, Ratu Déwa Agung. Sawiakti sapunika. Inggih, sawiakti pisan kadi gatrané sapunika, Ratu Déwa Agung. Wang prauh Tiosan ring punika wang prau taler makatah pisan. Dapat titiang di pasisi. Sami punika sampun panggihin titiang irika ring pasisi, Ratu. Jagihipun munggah ka ujung. Manahipune sareng sami jaga munggah mrika sampun ka praune. Gelisan titiang mangamuk. Dening sapunika gegelisan titiang sareng puniki ngamuk, Ratu Dewa Agung. Padem wénten 20. Menawi té pademipune yen ten iwang antuk titiang uningang wénten 20, Ratu. Sisan mati. Kekaren sane padem malih punika. Gelisanipun malayang. Béh, gelis rarisipun malayang, sapunika inggih Ratu Dewa Agung. Parekan cokor I Dewa. Kadugi mungguing parekan cokor I Dewa I Nyoman punika. Cai Nyomanipun mati. Inggih Ratu, I Nyoman Jayaprana punika lacuripun kadugi padem. Pademipun sarap semua. Sakéwanten yén mungguing indik pademipun Ratu wantah kasarap antuk I